олар үшке бөлініп, құлындарыңыз демекші. Келсін, асыға күтеміз. Жүр, кеттік. Найзағай. Айта бер. Сен керемет тұлпарсың. Рахмет. Екі құзғын таласса, қарғаға жем болар дей. Бәсекелескенде тоқтатайық. Мақұл. Доспыз ба? Доспыз. Кетіпті. Көмектесейік те онда. Қайтесің? Үйір-үйір болып кетті ғой. Тапқан екенсіңдер ойнайтын есетті. Жасыңды сыйламайсыңдар ма? Ятсыздар. Сен қорқақ есексің. Әй, өшіріңді. Ой, кешірім өттім. Бұзауым менің. Жылқылар болмаса, түк қызық емес екен ғой. Мұна құлынды не істейміз? Қақтап, жеп аламыз. Мұна құлынды қай жеріне жемекшісің? Асықпандар, көп ұсамай. Құқыншылар да келеді, ал оларға тоямыз. Бұл қолының есімі? Come on.